ibethwe iPremiership ezo. Oh okay good. Hayi uthetha noTumelo Trom, ipresident abalandeli bebhola iAfrica yonke jikelele. Every Africa. Yeah. Lo okwasi speak person. Yes, ngiphinda bese speak person sabalandeli beOrlando Pirates. Pirates lengu number 1 sis ungayilibali lo ndawo. Pirates lengu number 1 le ithe qelele kwezinye team nge6 points yonke. We are very excitement. Orlando Pirates is doing extra large. Sorry. Ingathi uyithanda nje lento basithe qelele kwezinye team nge6 points. Yamzoli noma ngweChiefs lo. No, sisinifonela ukuthi namhlanje sicela ubuza uba njengoba iPirates igqugqisa olhlobo iyagqugqisa mos iPirates niyayibona ngoku ndicela ubuza uba nilinde ntoni uba kutheni ningathathi itrophy le ebethwe iPremiership yohlala eOrlando ingaba nifuna kuze kulimala umntakabani ize nenze lonto ingathi awuyithandi nje lento siswena yakusola support iChiefs sishota ngongalambongi ngoku mamela ke sis sishota ngalambongi lambongi yamakhoyiseni lebibongela upresident ngoku besenza ebezokwenza isona lebi sithi sifuna into kuPirates ngoku ithi uqhaqha wena Pirates uqhaqha Pirates ninquthile nisi champions tropile we are very excitement kudala besithi sibambe umbrella ngifuna ukuva ngokuba bathini ngoku